hommik. Tegemist oli siis korraliku magalaga. Ja hiljatulekul on oma plussid ja miinused. Ühest küljest on see, et jah, mida varem tuled, seda suurem on tõenäosus, et sa saad koha. Küll aga mida hiljem tuled, seda suurem tõenäosus on see, et need suuremad toad on juba ennem triiki täis pandud ja sul õnnestub saada tuba, kus on siis vähem inimesi. Täpselt sama juhtus minul eile. Nimelt, mina vist olin 60, peaaegu 70, kes tuli. Ja mina sain toas olla koos 3 ülejäänud inimesega. Aga teised toad olid triiki täis. Ma ei tea, kas seal oli 20, 25 või 30, igal juhul väga palju. Ja õhtul 11 ajal veel mõned inimesed tulid magamiskottidega sealt suurtest magamistubadest ära ja magasid siin üldköögialal. Plussid ja miinused. Ma pigem ütleksin, et see tõenäosus, et magada mitte nii täis toas, tulla hiljem, mitte päeva lõpetada kell 12. Mulle endale meeldib see variant natukene rohkem, aga lihtsalt selline asi, mis ma olen siin nende nädalate jooksul selgeks saanud või mis on minu tähelepanu püüdnud. Et niimoodi see on olnud ja tõenäoliselt on ka edaspidi. Siit Pontevedrast Porto poole minnes on valida 2 võimaliku tee vahel. Üks läheb laias laastus mööda asfaldit ja on sirge. Teine läheb siit metsa vahelt mööda seda oja serva. Käänuliselt on pinnaselt palju mullasem. Ja mina loomulikult võtsin selle käänulisema ja mullasema tee, mis peaks olema silmal ilusam vaadata ja kogemuse mõttes palju parem. Küll aga eile on sadanud vihma ja on oht, et hakkab ka täna sadama, mis muudab selle tee palju märjemaks ja mudasemaks, kui ta siin ideaalis olla võiks. Seega ootame siis põnevusega, milliseks see välja kujuneb. Väga huvitav maastik on kogu aeg rahulikult voolava oja või jõe kaldal, siis need puujuured turritavad niimoodi selle pinnase sellest välja, muidugi libedaga teeb see siin jalutamise eriti mõnusaks. Aga see on äärmiselt vaheldusrikas ja selline maastik, mida veel kogu selle reisi vältel ei olegi jõudnud kogeda, et see on täitsa esimene kord niimoodi metsas, oja kaldal ja keskmisest keerulisema pinnase peal. Siin puhul on tegemist mesilaste hotelliga. See on mõeldud peamiselt erakmesilastele, näiteks müüri- ja lõikurlehtmesilastele. Erinevalt meie mesilastest ei ela need liigid kolooniates ega tarudes, vaid eelistavad pesitseda väikestes õõnsustes. Torud või avad, mis on sageli bambusest, roost või üldse puusse puuritud, matkivad aga looduslikke pragusi. Iga toru kasutab üks emas mesilane oma munade munemiseks. Ta varustab iga pesa õie tolmu ja nektariga ning sulgeb selle siis mudast või lehtedes korgiga. See on siis väike inimesepoolne panus nende mesilaste populatsiooni toetamiseks. Mina näen seda küll esimest korda, aga väidetavalt on see päris populaarne siin looduskaunites kohtades, kus inimene teadlikult siis üritab anda oma panust, et seda liigirikkust veelgi paremini säilitada. Saigi see mõnus metsatee otsa. Vaheldusrikas. Tore 45 minutit. Nüüd aga on hakanud sadanud vihma.
ja mul on ikka hea meel oma vihmavarju üle. Ma endiselt arvan, et see on mugavusese ja nii kaua, kui ei ole ülisuurt tormi või tuul selle tagurpidi puhub, et siis see kaasas tassimine tegelikult on seda väärt. Kuigi kui seda vihma sajaks rohkem, siis oleks see kasutegur vähe suurem. Mul siiamaani on kuidagi vedanud niimoodi, et vihm on alati kas enne mind või pärast mind tulnud ja mina saan mingisuguse tibutamisega pihta. Aga no, ponchoga oleks veel nõmedam jännata. Raskem temperatuuri kontrollida ja nii edasi. Praegu ma vähemalt olen oma otsusega veel rahul. See vihmavari töötab muidugi võrdlemisi piiratud vahemikus. Ja see vahemik on täpselt selline, et sajab ja ei saja või siis selline, et sajab, aga ei ole tuult. Sellepärast, et nii kui sul tekib vähegi tugevam tuul, siis on see keskmine vihmavari sul kohe tagurpidi. Kui ma lõpetasin eelmise klipi ära, siis põmm oli mul vihmavari tagurpidi jälle. Esimest korda kusjuures. Ja kui on selline, et tibutab piisavalt, et tahaks midagi nagu kaitsta ennast selle eest, siis on hea, võtad kuskilt siit koti külje pealt vihmavarju, teed põmm lahti, kasutad 5 minti ja tibutamine järgi, paned kotti ja niimoodi saad sellega mängida. Vihmajakiga on nagu see häda, et tihti otsustad, et ma panen vihmajaki peale, võtad koti seljast ära, võtad jaki selga, siis jääb tibutamine järgi, siis jälle võtad koti seljast ära, jakk maha ja niimoodi mängid sellega. Poncho on muidugi, peab olema selline poncho, mis on mõeldud kottide peale. Et sa ei pea vähemalt seda kotti seljast ära võtma. Et sa ajad selle selga ja üle koti. Aga see on jälle see, et kui sa oled üksinda, siis on see maru korralik sahmerdamine. Et ega käed siia taha ju väga hästi ei ulata. Ja siis see poncho hakkab lehvima, muutub selle all umbseks. Et ega siin vihmas selles mõttes väga häid nagu lahendusi ei olegi. Et kui ikkagi tuleb paduvihma, siis oled seal oma vihmariietes ja oled märg. Kui tuleb natukene, nii nagu praegu, siis kas ei ole üldse või mängid selle vihmavarjuga. Et see vahemik on täpselt selline, et ega kuskil ei ole mõnus. Ma arvan, et 10 minutit oli seda linnavahelist asfaltteed. Esimesel võimalusel keeras siia samasugusesse loodusesse jälle tagasi. Ehk et siiamaani esimesed 2 tundi pole asfaltit üldse näinudki. Või jätame need väiksed üleminekukohad kõrvale. Põhimõtteliselt on ikkagi kogu aeg looduses. Viimase poole tunni jooksul on puhv kaela, puhv kõrvade peale, puhv kaelast ära, vihmavari lahti, vihmavari kinni, vihmavari lahti, puhv kaela. Siin on üks toiduauto. Päris täpselt aru ei saagi, kas siis sajab või ei saa. Kui võtta definitsiooniks see, et kui paljudel inimestel on vihmariided, siis sajab. Alles panin vihmavarju ära, kuna ei sadanud. Nüüd vaatan jälle, kaamera on veega koos. Metsa vahelt välja lähed, jälle tuul puhub higist ja märga nahka. Ikka korralik teema on sellega. Ja samas tuleb meeles pidada seda, et see Camino on ikkagi selline mugavusmatk. Et kui oleks kuskil mujal sügavas metsas, siis oleks see varustus nagu teistsugune. Praegu tuleb hakkama saada sellega, mis on. Eks ma võtan jälle vihmavarju lahti ja kui siin juba hädaldamiseks läks, siis kogu see plöga on täpselt selline, mis
pritsib seda muda kogu aeg ülesse ja kuidagi jala sisse. Et jällegi on olemas tegelikult sellised vihma ja muu sodi mingisugused asjad, mis käivad sinna tossu peale. Et jälle sellistes oludes oleks see hea. No ühte tüüpi, kes mul vastu tuli, see oli üleüldse nagu mingisugune kriminaaltehniku ülikonnas, et tal olid isegi kummikiled ümber tossude tõmmatud. See vihm teeb jah kõike natukene huvitavamaks ja samas, et seal mõnus olla oleks, siis on vaja palju sihukest natukene spetsiaalsemat varustust. Ja kui sul seda ei ole, siis ta ei ole küll ebamugav, aga ei ole võib-olla nii mõnus. Iseenesest, kui sul on õiged asjad ja õiged varustus, siis pole vihmagas ka tegelikult mitte midagi hullu. Aga häda ongi selles, kui sa oled sellise suvitaja varustusega vihma käes, vot siis on ebamugav. Seal tuleb jälle meil vihmaülikonnad vastu, seega vihma vist definitsiooni järgi saab. No, joh, ei tii. Nüüd tõi metsa alt välja, nüüd oleks jälle puhvi vaja. Sul peavad ikkagi kõik asjad olema kogu aeg käe jala juures. Minul on puhvi, kõrvade ja see päikse mütsi majandus kõik siin küljetaskus. Põhimõtteliselt ma teen selle luku siit lahti, võtan puhvi või mis mul siit vaja on, võtan välja ja panen ka selle kaela. Ja siis on jälle lihtne ära võtta, sellepärast, et tegelikult kui sul asjad taskutes on, siis ei ole mugav. Mingi hetk hakkavad need häirima. Vähemalt mind hakkavad. Seega, kes tuleb sellisele matkale, siis lisaks nendele jalatsitele, mida soovitatakse kogu aeg sisse kanda, siis võtke kott ja minge jalutage 30 kilomeetrit ja proovige niimoodi, et kotti seljast ära ei võta. Puhkamise ajal, aga kui teil midagi nagu vaja on, et siis ei oleks kogu aeg kott seljast ära, kott selga, kott seljast ära, kott selga. Et iseenesest võiks ikka mitu tundi saada niimoodi hakkama, et kui olud on enam-vähem samasugused, et siis on asjad käe jala juures. Ja see on ka üks häda nende vihmamantlitega, et vihmavarju sa paned kokku ja hoiad käes, teed lahti, paned kokku. Aga selle vihmamantliga sa ei hakka kogu aeg toimetama ja veel vähem vihmajakiga. Siin sektsioonis on päris palju neid pop-up telke. See vist on juba 3. Siin on pea 3 tundi oldud ka rajal ja ega siin selliseid külas ei ole, et see on ikka metsa vahel. Lähen vaatama. Vaatame, siit saab kokad teed. Ma arvan, ma võtan omale ühe koka, natuke suhkurt siia hommikusse. Söödud. Päris mõnus paus oli, kuigi alati käima saada on pärast istumist on jälle raske. Puusas mingisugune nõme valu. Aga mis ma öelda tahtsin on see, et ega siin matkal olles, kui on teisi inimesi ümber, siis on sul laias laastus 2 võimalust. Et kas sul on ebamugav või sul on häbi. Et näiteks nii nagu seal, mul ennem olid lühikesed püksid, ja kogu aeg oli põlvedel jahe ja mõtlesin, et kurat, peaks panema pikad ja ei viitsi ja las olla. Siis seal istusin maha ja on vaja ju kuskil riideid vahetada. Aga mis te arvate, et seal on siis sellised riiete vahetuskabiined, nagu meil randades on? Ei ole. Ja siis on mitu varianti. Üks on see, et sa jätad riided vahetamata.
teine variant on see, et sa lähed oma riietega kuskile sinna padrikusse, nii nagu sa kuskil pissile läheksid. Ja kolmas variant on see, et vahetad seal samas. Võib kõlada küll natukene imelikult, aga tegelikult kõik need teised inimesed on seal enam-vähem täpselt samasuguses olukorras. Ja ega sa ju ennast seal ju täiesti paljaks nagu nii ei võta. Ja kusjuures kultuuriti on see asi täiesti erinev. Ma olen paar korda näinud, et mingisugustel Prantsuse härrasmeestel meeldib Albergades üldse ainult alukate väär ringi patseerida, kui on palav ilm, nii et see sündsuse piir läheb igal pool erinevalt. Aga üks peab siis leidma omale selle mugava piiri ja sellega harjub. Ja ma olen lugenud isegi kommentaare albergede kohta, et mõned annavad seal halva hinde sellepärast, et duširuumides ei ole privaatsust. Ja mis see privaatsus siis tähendab? Seda, et on natuke parem olukord, kui meil ujulates on. Meil ujulates on see, et on sul dušid lihtsalt kõik järjest on. Siin on vaheseinad. Ainuke asi, mida ei ole, on ust. Ja pannakse hinne 2 või midagi sukast, et privaatsus puudub. Ühesõnaga, inimesed on erinevad. Igaüks teeb nii, nagu tal endale mugav on ja üritab teisi võimalikult vähe häirida. Või siis kannatab oma ebamugavust. Hemos hablado con los responsables y dicen que aguantaron. Selle tänase päeva maastikuga olen küll päris rahul. Mõnus segu kõigest. Natuke kruusa, metsateed, vett, linnulaulu, kive, natuke turnimist. Päris mõnus. Vahepeal viskab ka niisugust mõnusat väikest külakesse vahele, kus on marukitsed tänavad. Ja praegu on tulnud minul peamiselt minna allapoole. Siit veel ookeani näha ei ole, aga ma panen selle kaardi siia kõrvale, kus kohas ma olen. Aga see on ühenduses ookeaniga ja siit saab otsa sinna. Ma jäin vaatama, et siin paalid on kaldal. Huvitav, kas see on seotud tõusude ja mõõnadega? Et kas see on selline iga päev muutuv olukord või on nüüd siin mingisugune suurem veetaseme langus olnud? Et ei teagi. Ma ei tea, nüüd võib vist öelda, et põhimõtteliselt oleme ookeani ära näinud. Ma ei tea, kuidas see korrektne terminoloogia on, ta on ju ookeaniga ühenduses. Või on see veel jõgi ja siis mingil hetkel ta, mis see termin on, suubub kuskile. Õigemist on ikkagi niimoodi, et kui on jalad rannaliiva peal ja nii kaugele, kui näed, on ainult sinine vasakule ja paremale, siis oled ookeani ääres. Praegu see vist klassifitseerub ikkagi veel jõeks. Metsa vahelt jalutades avaneb üle pika aja täitsa mõnus vaade. Sellele ilusale vaatele järgnevalt, kui juba hädaldamiseks läks siis. Kui ma ennem mainisin, et ma panin omale pikad püksid jalga, see on nagu mingisugune kordi Murphy seadus. Ennem oli kogu aeg külm.
pool tundi, 45 minutit vaagid, et kas ma vahetan. Lõpuks otsustad ära, et vahetan ära, siis enam ei ole külm, siis on palav. Käärisin siin sääred ülesse. Hommikul panin natuke pikema käistega särgi. Jälle on palav. Külm, palav, märg. Mõnda kohta annab ikka ronida. Tegelikult seda rada seal Camino Ninja äpis üldse ei olegi. Ei tea, kas seda siis pole ennem olnud, siis on siia tehtud. Või on seal äpis midagi valesti, aga ronida siin ikkagi saab. Päris mõnusasti. Kui ma enne mõtlesin, et Prantsuse teel olid vaated, mida Porto teel ei ole veel õnnestunud kohata, siis ma ei saa enam öelda, et see kehtiks. Sellepärast, et tea, kui hästi see siin vihmasajus ja udus nüüd peale jääb, aga sealt linnast me oleme siia üles mäkke roninud. Kujutame nüüd ette, et siin taga mängib mingisugune muusika, mida mul ei ole aega siin telefonis järeltöötluses panna. No ma ise ütleks, et see vaade on isegi kohati võib-olla parem ja mõnusam kui need puhtalt maastikuvaated, mis Prantsuse teel olid. Et siin sa ikkagi vaatad üle linna, sul on vett, taga on künkaid. Minu meelest see on ka päris lahe. Olen mitu korda näinud tee ääres ühte ilusat lillakat taime ja vaatame nüüd seda siit siis lähemalt. See on meil harilik sõrmkübar. Tal on kuni 1,5 meetrine vars ja siis need kelluka kujulised lillakad või roosad õied kasvavad ühele poole varrele ritta. See õitseb kuni maist augustini ja on mürgine. Et ta on kasutatud ravimtaimena südameravimites, aga omal käel tarvitamine on ohtlik. Nii et see on juba teine eksponaat selline, mis näeb ilus ja atraktiivne välja, aga tuleb välja, et ei ole mitte kõige ohutum. Vihma sadas päris korralikult on palju öeldud, aga ikkagi sadas. Piisavalt, et ma kaalusin poncho kasutamist ja peaasjalikult ka sellepärast, et ma saaksin öelda, et siis ma olen seda vähemalt kasutanud. Muidu ma olen seda niisama 850 kilomeetrit kaasas tassinud. No, hea uudis on see, et ma sain selle kotist kätte ja omale selga niimoodi, et ma ei pidanud seisma jääma. Kõike sain teha kõndimise pealt. Pidin natukene rihmu lõdvaks tegema, et ühe käega ulataks, aga ikkagi põhimõtteliselt käigu peal. Külm oli ka natuke, tuul puhus, mõtlesin, et okei. Sain selle poncho selga ja mis te arvate, kas vihma sajab või kas tuult puhub? Kui ma seda ponchot selga läksin panema, siis mul olid käes vihmavari ja nokats oli ees ja üks hea kivi, kuhu ma sain kõik panna ja panin puu all selle poncho selga. Ma arvan, ma ei saanud sellele mitte ühtegi piiska vett. Mitte ühtegi. Nüüd ma olen selle jälle seljast ära võtnud, aga mida me siis vähemalt teada saime või sain, oli see, et ma saan selle nii selga kui seljast maha, nii et ma ei pea seisma jääma ja keegi ei saa enam öelda, et ma ei ole ponchot kordagi kasutanud. Ühe korra olen, mis siis, et seda vaja ei läinud, aga see loeb ikkagi. Just hetk tagasi tegin uue plaani. Ma panen selle kaardi ka kuskile siia kõrvale.
aga plaan on siis minna Vigosse. Aga Vigost see õige Portugali tee läbi ei lähe. Ma panen ka selle kaardi kuskile siia kõrvale, et kui palju Vigo siis sellesse kõrvale jääb. Ega ma kilomeetrites ei tea, aga tundub, et 20 ühtepidi ja 20 teistpidi, et see teeb siukse kolmnurga sisse. Aga see probleem, mis mul on see, et kui ma kõnnin 30 kiltsa päevas, siis ma jõuan nädal aega liiga vara kohale, mis tähendab seda, et ma pean seda aega kuskil parajaks tegema, kas nüüd siis tee peal või Portos. Ja suured linnad mulle ei meeldi ja Vigos on ka viimaseid dekatlone ja mul on üks plaan. Selline plaan, mis mu enda jaoks tundub natukene kahtlane. See sõltub, et kas ma leian dekatlonist midagi sobivat või mitte, aga plaan on teha viimased 200 kilomeetrit füüsiliselt natukene raskemaks. Ehk et siis vaatab, et äkki leiame sealt mingisugust raskust juurde. Aga mul ei ole isegi õrnaimu, milline see valik seal on. Mul lihtsalt kõndides meenus lugu sellest, kuidas sõjaväes sai rumala käitumise eest ühte suurt kivi mitu päeva kaasas tassitud. Võib-olla seal on midagi, mida läheb kodus ka vaja, mingi lisaraskus, mida kaasas tassida. Aga Vigo on seal ookeani ääres või on see sealmaal veel jõgi? Ma ei teagi. Aga seal on mingi meremuuseum ja seal peaks olema ka mingi viikingite näitus ja võib-olla seal õnnestub veel midagi teha. Nii et täna on siis plaan selline, et keeran siit tee pealt 20 kiltsa ära. Google Mapsi järgi lähen, mul pole õrnaimugi, kui jalutatav see tee on või kui suure tee ääres ta on. Korra mul on Google Mapsi järgi läinud Prantsuse teel täiega võssa. Aga vaatame, äkki siin läheb paremini ja plaane pole. Sinna on 3,5 tundi jalutada, siis praegu olen siin pitsa kohas. Kohe kui pitsa tuleb, siis näitan ka seda. Ma pole hommikus söönud. Eile see munasalat või mis ma võtsin, see oli põhimõtteliselt ainuke asi, mis ma sõin välja arvatud kiirnuudli. Ehk et siis tangib keha korralikult rasva täis ja siis jalutame veel 20 kiltsa sinna otsa, tuleb samamoodi 30+ päev ja me ööseks Vigosse ja siis mõtleme, mis me homme teeme. Eks ma tee peal ikka midagi huvitavat näen, siis ma filmin samamoodi, aga lihtsalt siin nüüd tuleb päevane väike tiir vahele. Selline see mul töölaud siis praegu välja näeb. Just toodi pitsa, telefon laeb, kirjutan parasjagu YouTube'i kirjeldust. Korra ma isegi mõtlesin, et ma jätan siin video pooleli ja siis teen sellest eraldi käigust eraldi video. No, ma ei tea, minu jaoks on see kõik üks sama Camino ja ma jätan päevad loogilises järjekorras ja mis siis, et ma sinna vahepeal ühe kõrvalpõike teen. Ja me eelmine kord küll 0 päeval ei teinud videot, ma vaatan, seekord ilmselt proovin paremini ja midagi sealt ikkagi linnas tuua. Seega jätkan videodega täpselt samamoodi nagu siiani, üks kord päevas ja las siis olla siin vahepeal väike kõrvalepõige rajalt. Aga praegu jääd isu mulle ja siis jätkame juba siis, kui jälle jalutan. See oli 13 kilomeetrit siit sinna dekatloni, mis on Vigos. No vist on mis sees, aga mitte seal päris kesklinnas, pigem linna ääres. Ja vähemasti 4,3 kilomeetrit on sellist teed. Ma ei ole kindel, kui palju siin neid kõnniteid või jalakäijatele mõeldud lahendusi on, aga eks me siin vastassuunas tee ääres kõnnime ja püüame hakkama saada. No, ütleme nii, et liiga palju ruumi ei ole. Eriti mõnusad on sellised kitsad kohad. Siin ei ole mitte kuhugile minna. Künka tagant autod tulevad. No, võrlemisi suure hooga. Et omamoodi stressirohke on siin selle tee peal kõndimine. Kohe nurga tagant üks tuleb.
Ja siis me loodame, et kumb üksteist ennem näeb. Minul ei ole kuhugile minna. Siin tee ääres on ju maju küll. Huvitav, kas siin siis jala ei käida või on see kultuur vähe teistsugune. Minul on küll mõne koha peal veits hirmus. Seal on üks laste mänguväljak. Aga ma jäin mõtlema, ma ei ole ühtegi last näinud. Huvitav, kas nad saavad siia samamoodi nagu mina, siin tee ääres autodega tõtt vaadates, või tulevad nad siit, kus kõnniteid ei ole, või tulevad nad kuskilt sealt. Aga täiesti tõsiselt mõeldes, ma arvan, ma ei ole täna, kui me jätame need mingid suuremad linnad vahele, siis ma ei ole ühtegi last näinud. Maju on siin kõvasti, üheski hoovis, ma pole isegi mänguväljakuid näinud. No Eestis oleks see pilt kindlasti teine. Kui vanematel endal pole, siis on vanevanematel. Vahet ei ole, kas siis on neljapäev või ma ei tea, mis päev täna on. Aga kõik ikka kuskil ju koolis või lasteaias pole. Täitsa kahtlane. Kus on kõik lapsed? Kõnniteedega on siin ka ikka ülikahtlane lugu. Ma tulin sealt, pole mitte ühtegi kõnniteed, ehk tulen siia vasakul poole tee äärt. Nii, siin maja nurga peal nüüd mingisugune väike kõnnitee hakkab. Nüüd ma pean vaatama, et ma siit üle tee minnes surma ei saaks. Siis see kõnnitee mingi aeg on, siis see lõpeb jälle tõesti suvalises kohas ära. Siis ma pean jälle teiselt poole teed ronima. No, kui siin mingisugune süsteem peaks olema, siis mina küll sellest süsteemist aru ei saa. Seal all on eelmine koht, kus ma just tegin klipi nende kõnniteede kohta, tulin üle tee. Nii. Nüüd ma olen siit, no ma ei tea, 100 meetrit olen kõndinud. Ja nüüd on jälle kõnnitee otsas. Ja muidugi kõige toredam lugu on see, et vastu tulevad autod on nurga taga. Ma pean siin ainult kõrva järgi või tunde järgi arvama, kas ta hüppab siit nurga tagant välja või mitte. No jah, ei tii, see on ikka korralik kordaksin. Ja ma just tulin üle tee. Nii. Nüüd siin on jälle kõnnitee siin paremal pool servas. Kuid ma iga 100 meetri tagant käin ühest tee servast teise. Kõnnitee peale on, siis ei ole. Jälle üle tee. Joh, ei niireis. Kana ka veel kaugelt on, täis mäng. Ei no küll ma sinna kohale jalutan, aga veits nagu pulsi üles ajab selline mängimine siin liikluses. Ega nad siit ju 20-ga ka ei tule siit nurga tagant. Ja need kõnniteed saavad alati just ennem kurvi otsa. Nii et muu mõte on isegi see, et äkki ma ei kasutagi nüüd kõnniteid. Et kasutan lihtsalt, olen seal vasakul pool tee äärt ja keegi pasundus mulle ja näitas näpuga, et ma ei tea, mis ma siis tegema peaksin. No ma ei tea. Ma jätan need kõnniteed kõrvale ja käin siin ääres. Ja las nad siis pasunduvad, aga mul ei ole kuskile minna. Kõik on siin mingisugused rallisõitjad ka. Tulevad siit sisekurvist. Ma vaatan nii lähedalt, kui veel vähegi saab. Ja siis, üllatus. Näevad mind, vist et põrke niimoodi kõrvale. Ma saan aru, ma ise sõidaks ju täpselt samamoodi ja ei eelda, et mingisugune loll siin sulle vastu jalutab.
lihtsalt neile teadmiseks, kes ka hakkavad oma suva järgi siinkandis Google Maps'i järgi jalutama, siis minu soovitus on teha seda valges, mitte pimedas ja mitte tumedates riietes, sellepärast et no siis on see päriselt ohtlik. Praegu on veel nagu enam-vähem, aga ikka suhteliselt sketši on see värk. Kurat, kas see Viigo ei peaks olema mitte ookeani ääres? Kuradi ronimine. See viimased 40 mints olnud on. Joh, ma olen kindel, et kaameras seda ei ole eriti hästi näha, aga ma ei saa aru, kuhu kuradi kohta ma ronin. Tähendab ju seda, et mingi aeg tuleb alla tagasi tulla. See suvaline Google Maps'i järgi sinna linna minek on toonud meid suurema ronimiseni kui ükski eelnev küngas või mägi selle Prantsuse teel või siin Portugali teel. Joh, oli nii. Arvasin, et see ots. Ma ei tea, mida ma arvasin, aga seda ma küll ei arvanud. Aga okei. Lõpetan selle hädaldamise ära. Jalutan ja uuesti siis, kui hakkame koha peale jõudma. Vahepeal on nüüd olud sellised ja see kõnniteedega olukord on ikka nii, nagu ta on, aga vähemalt kiirused on aeglasemad, liiklust on vähem, aga inimesi ikkagi ei ole. Kui jätta autod välja, siis jumalast ihu üksi. Ja ühtegi last ma ei ole endiselt siin paari tunni jooksul näinud. Jalkaväljak, Kossu plats, lastemänguväljak. Mitte kedagi. Ja üks ongi siis niimoodi siksakitades üles-alla. Ega kui sul maja sellisel mitmel tasapinnal on, ega siis ongi väga raske niimoodi otse punktist A punkti B saada. Aga mul on veel mõni kilomeeter jäänud Decathloni. Praegu on selline võrdlemisi vaikne, väike asulavaheline tee. Ma üldse ei imesta, kui ma pidin üle mõne sellise künkasin enne ronima. Tundus küll sarnaselt. Kohal. Lähme vaatame, kas me leiame ka midagi huvitavat või kas sel mõttel üldse jumeta. Ma eeldan, et see siin Decathlonist ületee on siis vaade Viigole. Ongi see sadama ookeani linn. No nii, Decathlonis käidud. Ma saan öelda, et midagi ma ostsin, mis mul selle järgmised 200 kilomeetrit huvitavamaks teeb. Aga mida ma ostsin, selle ma võib-olla praegu jätan välja ütlemata, kes tahab kommentaarides ära arvata ja arvabki ära. Eks ma siis pean Portugalist midagi kaasa võtma.
aga kui keegi ära ei arva, siis ma arvan, et äkki 2-3 päeva pärast, kui ma ei ole seda mõtet veel nurka visanud ja ma endiselt arvan, et see oli hea otsus, milles ma kahtlen, siis ma teen selle, või siis ma ütlen selle välja, et praegu ma jätan omale selle tagasitee, sest isegi minu standardite järgi on see suhteliselt küsitav idee. Aga okei, lähme liigume hostelisse. Mul on 1,5 tundi jalutamist veel jäänud, ilmselt kuskile sinna suunda. Olen siin juba mõned korrad maininud erinevaid loomi asustuse lähedal, et see on tase omaette. Mingisugune tüüp peab hobuseid jumalast keset linna. No vähemalt nad ei kire ja ei kaaguta ja nii edasi, aga see loomakultuur on ikka hoopis teistsugune. Sellised väiksed need tänavad siin kõik on. 1,5 auto laiused ja üle see alla. Et kõik ei sõidagi siin automersudega. Tegemist on Vigo ühe peamise suure tänavaga. Enam-vähem selline on see välja näinud viimased kilomeetri kindlasti, või mitte rohkem. Ilmselt võib siis öelda, et oled juba suures linnas, kui tumedanahalised tulevad tänavaäärde välja oma tekikestega, on siin oma võltskraami välja laotanud ja üritavad neid sulle maha müüa. Aga rahvast on siin kõvasti. Ja muide, Hispaanias on naljakas see, et politseiautol kogu aeg tuled põlevad. Ilmselt kui teil kiire on, siis need vilguvad, aga ma nüüd navigeerin siit oma alberge juurde ja siis vaatame, kas me seal üldse kohale jõuame. Ma olen nüüd jõudnud siia päris Vigo sadamasse. Ja ma arvan, tagantjärgi tarkusena võib öelda, et mul poleks üldse vaja selle Google Mapsi järgi leiutada. Oleks ma natukene varem taibanud ja oleks ma Camino Nina rakenduses õige kaardi valinud, siis tegelikult oleks tulnud ka normaalne tee. Aga loomulikult ma selle peale ei tulnud ja siis ma mõtlesin, et Google Maps ja tegelikult siis oleks kogu see seiklus olnud olemata. Aga ma arvan, et sellest ei ole lugu selles mõttes, et seiklus ja kogemuse mõttes oli ju ta ikkagi hea. Mis nüüd siis edasi on see, et alberges on siin palju rahvast, seal ma filmima ei hakka. Suhteliselt standard taks 90 midagi kohta. Tuba on rahvast täis, et vaatab, kuidas sellega läheb. Homme, ma ei tea, kas ma täiesti terved vabad päeva teen, et küsimus on see, et mida ma selle kotiga peale hakkan, kui siit kell 8 välja visatakse. Ilmselt vaatan mõnda muuseumisse ja teen natukene eeltööd, aga eks see siis selgub juba päriselt homme. Ja ega nüüd ei olegi muud, kell on 8 läbi, täna oli pikk päev, peaaegu 40 kilomeetrit, ma arvan. Ja nüüd hakkame neid videofaile kopeerima, kõigepealt Osmos telefoni ja siis telefonist CapCuti ja siis võib-olla 1,5 tunni pärast või tunni pärast saab üldse neid kokku panema hakata. Ühesõnaga, õhtu on sisustatud, teen selle ära, näeme homme. Ja kui keegi tahab kommentaarides ikkagi arvata, mis ma sealt Decathlonist ostsin, siis andke minna, kes esimese korraga kohe päris täppi paneb, siis küll me mingisuguse üllatuse välja mõtleme. Ciao!